Okay, jab ka lang Bentley kasi maliit ka. Yeah. Yun, nice. Todo mo yung ano mo, hindi mo todo. Pinipigilan mo yung suntok mo, Bentley. Jab muna. Jab sa mukha. Jab muna, Bentley. Jab lang. Jab, tapos straight. Oh, ba't kung straight ka? Baliktad. Ano ba? Oh, okay. Ba't baliktad? Ah, sige. Sa pool. Yan, tansyahin mo. Tama yung tatansya ni Kuya, di ba? Huwag mo anahin, yung suntok mo ayusin mo. Ba't kasi ganyan baliktad ka eh? Okay, game. Jab mula, jab lang, jab. Puro jab. Okay, yan. Todo mo yung jab mo. Patabaan mo yung gloves niya. Yan, sige. Straight sa chan. Yon, ganun. Tsaka kahuhok. Sige, jab, straight, hook. Yun lang. Sige. So, di block mo yung ano. Kapag nakababa yung kamay, bigyan mo na isa sa mukha. Para madala. Last 1 minute. Yeah, jab straight. Jab straight. Lumapit ka, Bentley. Lapit ka kasi maliit ka na. Lapit ka, hindi siya. Yan, ganyan. Lapit ka sa ilalim ni kuya mo. Sige. Taas kamay, kataas kamay. Defense, yan. Oh, jab. Sapa. Kumpo mo kasi, tatlong suntok. Yun. Sige. Jab straight hook. Huwag kang matakot, natatakot ka eh. Oh, last 30 seconds. Yun, ganun. Yan, yan. Nice, good. Sige. Oh, yung ginagawa mo sa akin kanina yung sa chan. Yun, ganun. Oh. Iwas ka sa gilid niya. Pag napunta kasi sa gilid niya, hindi ka natatamaan yan. Oh, last 10 seconds. Oh, pahinga na. Nice, good.